háñite háñite foror góror kúne. Solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Cánti to no faiba bidec hono ekkane. Solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 10 tarík, 7 mac, 2021. Aijja cúkkurbar. Añár torfóttu onorá beggúnoré juma mubarek. Aijja yó onorár muúntu diyán ekkán zoruriya hotá loiyóre házir óiyi, hás gorí aijja Malaysiar mazé asé dé Ruáingga ókkolottún beci zorurot bábe dorhari gorí aijjar añár hotágun fúna foribó. Ar kessú Arkanor hóbor hoiyúm, ar kessú Bangladecór muhájir kemor halotor uore kessú hotá hoiyúm. Acá gorídde fura Ruáingga zatiye fúniba. Ar foóila cúrur hóborgán Malaysiar babote hoiyúm de, ehón Malaysiar mazé ze mosálagan añárar Ruáingga zatir refugir uore soler, yíanor somadán ki? Aijja aññí kessú hotá onoráre hoiyúm, kessú murubbi ókkolor information mozin, buz biyasán mozin, tarár biyasana hondilla der, yían onorár muúntu aijja tuli dóijjum de. Foóila cúrur mazé hoiyúm de, Malaysiar mazé beci zagattún añárar Ruáingga ókkolore gór ókkolottún niyala dir, zendilla bára gór, bára górottún, sewa górottún niyala dir. Toi tará de asé kessú kessú héndilla hókumotor fous ókkol, Facebookottún fous ókkol sai saiyóre, mani hókumotor fousor mazé lekédde héndilla bagi ókkolore, Ruáingga bagi ókkolore górottún niyalai do, tará zodi ki górot raikkó de óile, tuáñrattún 30,000 tiañ zoribana diya foribó, ar noótikile 1 bosór ziyól hára foribó, héndilla héndilla kessú opcon ókkol diyóre hókumotor torfóttun héndilla thone thone statement ókkol bair gorí diyé. Yíanoré kessú molai ókkole thani lizaiyóre hotá hoiyé de hondilla gorí, mani bagi hoité kard sára gún héen hoiyé diya. Kard sára manúic honó góror mazé héndilla faiyé de óile góror girósottú gunári loibo héndilla hoiyé diya. Toi yala, eçé de tuáñra kessú maincé añára eriyar pablike añára Ruáinggare dei no farer, tará de asé ki gorér, hotá híyan loi thani lizai be Ruáinggar oddo gór bára no diyum añára héen hoi górottún niyala de félaidde héndilla beci dehá zar. Ar kessú gom manúic asé de hé tará, tuáñrattú kard asé né, kard tákile táki faribá, añár górot noótikile tuáñrattú neli zagói foribó héndilla hoódde yó beci asé. Toi hotár mul óilde, zettót mazé yala añára Ruáingga ókkolore górottún niyala de féler, zendilla aññí asé de hélakattú yó manúic górottún niyala diyé de asé. Baade onorá social media mazé dekór, Kuala Lumpur mazé asé, héndilla Pinakul lekar mazé, Batu Hasar lekar mazé, héndilla bout zaga bout zagar mazé górottún niyala dedde asé. Tóile añárar yíanor somadán ki? Zendilla añárar zimmadari gorédde leader activist ókkol asé, iínor mazé tará no matibó, etará iínor mazé hétara matiyóre honó somadán gorí no faribó, hétara añárar honókkán mamalaré yar age yó somadán goijjé de nái, yar yó no goríbo, no faribó. Tóile añára pablik zetará Malaysiar mazé así refuji, añárar somadán añáráttu gorá foribó. Yíanor somadánor rasta óilde, hás gorí ó fura Ruáingga zati onorá fottí ekzone amol goijjó, fúno. Zendilla añárar hélakattún dóro, onoráre example diyóre hoiddé, añára onorár tuáñr lekattún tuáñr zodi ke ek zagattún fañssúa femilire górottún niyala diyé, toi femili iín rasta hañtat táki faribó né? No faribó. Tóile tuáñra ki gorór? Tuáñrar egena guccí hoçé cántit asé saiyóre héçe zoogói. Meérbani gorí e búllan onorá no goijjó. Aññí hoiyúm de hé mutabek onorá ham goríba. Ki gorá foribó de héen hoilé, añáráttu de asé manúic zennín górottún niyala diyé, ennín dui sair 10 femili dola ói, uzu uzu noóile UN or muúntu zaiyóre UN ore buzá foribó. Ek lombor partor hotá óilde, añára beggín fañs femili ók, háñt femili ók, zetó femilire ek zagattú niyala diyé, egena guccír górot no zaiba. Egena guccír górot no zai uzu uzu UN or ofisor muúntu zaiba. Zai UN ore buzó. Ekzon duizon zaile noóibo, ek femili dui femili zaile noóibo, ek komottoma 10 femili zai, etá asé ódde horor, etá asé ódde handólla za foribó. Muthé nizor gaa gán loiyóre añára UN or mazé kard sóra asé zade héndilla zaile noóibo. Ek komottor mazé femilir zon foti foti bek táka foribó handót, bek tek handólla UN or ofisor muúntu zo, baade buzó. Añáráre Malaysiar mazé bára gor noder, añára bára gor loi táki nofaridde óile añáráre tuáñra honókkan settle gorí do, noóile tuáñra añárar dec añáráre loi do, añárar dec loibálla honókkan surot goró. E decór mazé noóile añárar kemp óile kemp bañdí rakó. Añáráre ediyar pablike ar hókumote endilla endilla gorér héen UN ore buzó. Tuáñrar mamala, añárar mamala hámaka somadan ói zaibo incálla. Yián óilde ek lombor opcon. Ar dui lombor mazé ki gorí faijjum? Dui lombor opconor mazé óibode, zóro ek lekar mazé, ekkán lekattún duwá, tinnúa, sairgúa, fañssúa femili niyala diyé. Femili iínottún dóro UN ot zaite mone nohór, yátoba UN ot nozaiba. Eén óile tuáñra fañs femili, dui femili, sair femili, iín beggún dolo óiyoré tuáñr hélakar zennán bálai asé, yáni oinno decót buzá fán gorí gáñthi hoóiye né yá. Tána hoileyó tána hoó, gáñthi hoileyó gáñthi hoó, Malaysiar hotár mazé bálai, yían fulicor gáñthi. Tuáñr hélakar gáñthir mazé tuñí zo. Tuáñra ekzon, ek femili zaile ham noóibo. Ek femili zaiyóre ham noóiyo de añárar elakattú asé de hétolla onoráre hoóiddiya. Homot duwá, tinnúa, sairgúa femili dolo óiyoré añáráre de górottú niyala diyé, bára górottú niyala diyé. Tóile añáráre tuáñra ki goríba de? Añára eddúror mazé rastar hañsar mazé tákir héen hoileyó tuáñra añáráre hóraf zati, hóraf koum héen hoibá. Toi añáráre gór báraiyé nodedde óile, añára rastar hañsat táki nofaridde óile, tuáñra añáráre UN or icára loiyóre Malaysiar mazé tákibolla añáráre zaga diyó de. Héen óile tuáñra añáráre nize baze loi añáráre UN ore hotá do. UN ore añáráre honókkan settle gorí dito hoó. Tuáñra UN ore hoó buzó héen hoi, tuáñrattú hotá iínoré tuáñr hélakar zennán gáñthi asé, yiánot zaiyóre fulicoré zana foribó. Yián óilde dui lombor opcon. Yián foóilaganottún aró makuli hotá. Añárattún dhairek zaiyóre UN ot buzónottún aró tuáñr hélakar bálair mazé zaiyóre hotágun buzáile hámaka bálai híanottún UN or ofisor mazé kol goríbo. Kol gorí tuáñrar endilla endilla manúic iín endilla kiyólla óiye, iínor ki gorá foredde ar tará tará uggúa buzónot aibó. Ó Ruáingga zati ókkol, cúfo tákile ham noóibo. Thaim ibár mazé nizam mari táile ham noóibo. Yá tuáñra goródde hálot dekídde, elakattún fañs gór háñt gór niyala diyé, eçé ekkán guccír gór asé dé, dhoóñr dhoóñr gór asé dé, femili ar górot ar górot góli gorí, óde haçi haçi gorí nizam mari táikke. Toi añára zodi ke zendilla gorí gorí endilla gorí tóile hailla binna, hétare gorí gún niyala dibo. Niyala dile abar hoçé zaiba? Biyaram cóñço tákite cesta goró. Aijjó Malaysiar mazé Ruáingar biyaram yián dhoóñr noóiyo, hálot endilla dekír beci dhoóñr ói zaibogói, Ruáinga rasta rasta ói zaibogói. Tóile e biyaram yián dhoóñr noóite, Ruáinga rasta rasta noóite, añárattún age cámadán goríbolla rasta tuwai luwa foribó. Rasta óilde ediyán, noóile fura Malaysiattún zedún Ruáinga niyala diyé, beggíne honókkada thaim mokrol gorí gorí UN or ofisor muúntu zaiyóre hórtal ekká goittá, UN ore buzó. Añára edún manúic bára goróttu niyala diyé, añára hoçé tákiyum, añára noó tuáñra kemp bani nodó. Añára nize duk gorí gorí kemp, ediyar gór bára loi tákidde. Héndilla tuáñrar górttu niyala diyé, añára ki goittám héen hoi, taráttu biyasan asó, yá ekkán opcon. Dui lombor mazé ze elakar mazé asó tuñí, hé elakar bála zaiyóre tuñí report goró, ki gorá foribó de hoó, taráre buzáite hoó UN ore. E diyán hotá loiyóre onorár muúntu aziya beci zoruriya gorí buzáiyi de. Onorá Bangladecót, oinno oinno decór mazé zeéndin añára Ruáingga asó, onorá fúnodde Malaysiar mazé bóle Ruáingga asé din dukkót. Muthé onorá fúinno de. Ó Ruáingga zati ókkol, endilla dukkót górottún neeliyóre rastat zaite dholla de, rastat ekkán duanot bazar goittó zaite dholla de, héndilla muckilor mazé Ruáingga ehón Malaysiar mazé. Muthé añár hotá hoódde noó, zedún Ruáingga Malaysiar mazé 1,27,000 kaáth ola asé, aró kaáth sára lak lak asé. Iín beggín dukkót. Hás gorí duniyair mazé zedún añár Ruáingga zati asó, añár abas fúnodde, onorá fottí ekzone dua goríba. Malaysiar mazé ziín Ruáingga asé, iínor hálot bicí nazuk. Muthé ham horos goittó noder héen hoóde yián ekkán alada hotá. Kosóm manúic, kaáth sára manúic dórer hoóde yián ekkán alada hotá. Ehón zennín górottu niyála diya cúru goijjé, e Ruáingga zaibou de hoçé, goríbou de ki yián báfi sógoi tuáñra. Eçé uggúa femilittú duwá sairzo, duwá uggúa fuain ó asé, tóu fuain híin loi e honó gór nofailé, hodúnottu egana guccí asé, hétara de híin loi giya egana guccí héçe zaiyóre tái farer. Zodi ki egana guccí notáar de óile, tarár hálot hondilla óibo de yián bicí ocánti lager, bicí sintar sáte aziya onorár motón odiyo hísabe kessú hotá hoóidde, kessú hotá bídiyor sáñte hoó foré, kessú hotá odiyor sáñte hoó foré. Zeéndilla añár koume buzí farók, yián hondilla mamala de híyan oinno zatiye nozanók, nizoré sefti tákok. Endilla gorí onorár motón e hotágan kúlasa gorí hoiyí. Mehérbani gorí e diyán opcónottu honókkáta basí loiyóre Ruáingga zati duk hoódde, duk faiba de, etará yintú honókkáta basí goríba bóli aññí aros goijjí. Acá gorír hotá yiánoré kiliyar buzí faijjó. Tóile murubbi ókkol, aiyí ehón kessú age Arkánor hóbor hoói. Arkánor mazé zennín añára Ruáingga zati asé, iínoré de uggúa hotá futbol fai fani, militeri loiyóre, Mog bagi loiyóre tará larái gorár bahána gorí gorí larái gorér ó dahá zadde. Zennín añárár pablik asé, zennín añárár pablik asé, iínoré tará futbol mara fán gorér. Ekzone ikká melam marer, ar ekzone ikká melam marer. Endilla tomacá ói giyé goi. Zendilla aró zodi ki onoráre kúlasa gorí hoó foredde óile, zendilla Butidong townor mazé foóila hoódde añára Mog bagi hoódde Butidong townor kobza goijjí, dórilam Moge kobza goijjí. Dahá zadde mazé mazé militeri ó za. Yá militeri ókkole zai zaiyóre añára Ruáinggar fuain ókkol fottí ekkán townottu dóri dóri loi zargói. Zedún townor mazé héndilla militeri zai fare, héndilla Coktor mazé, Copur mazé, Mamrar mazé, héndilla Aikkafor mazé, Kunácongor mazé, Ratidongor mazé, Butidongor mazé, héndilla zedún townor mazé militeri zai farer, iínot zai zaiyóre yala, iyóntu ek háfta lóti hoódde bóle, yá manúic ókkol dóri dóri, hoicca fuain ókkol dóri dóri, age zendilla kuli loi zaito, héndilla kuli sistem gorí loi zargói. Yáde héçe Mog bagittú sailla óiye, Mog bagi zennín barík barík fuain accíl, iín de beggún Mog bagit gólai félaiyé, ar kessú mari félaiyé, ar kessú dagi giyé. Ó ledher gedher ziín asé uá, iínoré yala militeri dóri loi zargói. Militeri dóri loi zadde héçe de asé yala ekkán gom, mani koume duk faileyó ekkán gom lafán mamala óiye. Iyóntu kessú refot faran de Butidongottú bóle dhoóñr dhoóñr tinnúa sairgúa tabbe militeri dóri loi giyói. Mani Mog bagi tabbe ókkol eriya, Mog bagi iíne, e tin sair zon iíne Butidongoré ebbe zedún Ruáingga asé híinoré dúl hábaiyé de héndilla manúic sair zon, héndilla militeri dóri loi giyói. Iyóntu hédin zennúa 2 taríkor mazé gótona óiye, Butidong townor mazé militeri plane loi hámla goijjé, thaim híbar mazé yá. Toi ebbe faijja manúic ókkole dua gorér, kúci óiye de, iíne hoóde añáráre bicí zalaiyé, yá loi giyói de ebbe cúkuriya hoóde. Ebbe mari félok goi hoóde, honó mari félaibo de eddúr geranti no. Iín de asé hoóde, tará dhal banabolla, militerir torfóttu hátiyar dóri Mog bagi loi larái gorábolla hodún tará sistem goijjé. Toi eçé iín loi de asé añárar koume boóut thanthani gorédde asé. Loi zadde militeri ókkole dhahathi gorí gorí manúic ókkol loi larái goríbolla né, eçé ki hoódde, ARSA-r fuain hoóde yala militerir mazé golér goi. Endilla kessú murubbi ókkol hoóde dahá zar, ó Ruáingga zati ókkol, añárattún fetana goríbar thaim nái, thanthani goríbar thaim nái. Duniyai yíanor mazé zedún decór mazé añárar Ruáingga zati asé, fottí ezzon dukkót ocántir mazé, añára kiyólla e thaimor mazé yó thanathani fetana gorágorí, e dole o dol, hé dol e dol, ARSA-re hóraf, ARSA-re gom, edún thanathani kiyólla baze ól gorá forér, añárattún ehón gorá forédde, hon torika loiyóre añára Arkanóre azad gorí faijjúm. Añára muthé Bangladecór gúnor hoilé noór, Pakistánor gúnor hoilé noór, Indiyar gúnor hoilé noór, Malaysiar gúnor hoilé noór. Duniyar kúlor bútore zedún añár Ruáingga zati asé, iín beggúnoré huá foredde ela. Iín beggúnor hók Arkanóre azad gorón. Ar endilla hoói faittá, aññí e decór mazé así, aññí cántir mazé así, añáttu dec nolaibo, endilla zodi ke kiyé táite bóli, hé uggúa alada hotá. Noó, e duniyai yiánor mazé Ruáingga zati ókkol honó kiyé Ruáingga hodin cánti nái. Ze honó decór mazé ekkántune ekkántu ocántir mazé. Tóile añára beggúne mili Arkanolla ham gorí. Ó Ruáingga zati ókkol, añára barbar tuáñráre hoóir, zendilla Arkanor bútore añárar freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Army asé dé, etará larái gorér. Añár larái gorér, larái gorí ham óibo né, hotá yiáno ekkána gorí onora añárattún fottí ezonttu báfi saá foribó zendilla. Cáigoror mazé, cáigoror faní hoóde nun. Cáigoror fanír mazé górare zodi ke mutura faní dhalíle, cáigoror faní bazi ól mutura gorí faribá né? Yián añárattú báfi saá foribó né. Ó Ruáingga zati ókkol, añárar ARSA larái gorédde híin cáigoror mazé mutura faní dhaladde, sinir faní dhaladde miçá goríbolla. Híin ham noóibo. Cáigoror mazé zot diya foribó, baade don mutura ón muckil. Toi etolla bóli añára Ruáingga zati zodi ki beggín añára zedún 70 lak 80 lak Ruáingga así dé, iín beggíne ettefakor sáñte óiyoré añára zodi ki Arkanot zaiyóre larái goittám bóli, incáalla añárar decóre añára azad gorí faritam. Yiánolla bóli añí fura Ruáingga zati duniyar kúlor bútore zedún asó, ze ze decót asó, hé decór mazé añí jihadolla elan gorír, jihadolla dhak dir. Jihad mani eén noó de Arkanor bútore zaiyóre muthé larái gorór, hátiyar dóron endilla noó. Ze ze torika loi fari, hé torika loiyóre tuáñra jihad goró. Ó Ruáingga zati ókkol, elómdar ókkol, ulama keram, mackor moloi ókkol, zedún asó, lidar ókkol, tuáñra polotikor babote goró jihad. Zetará mackor ókkol asó, tuáñra post liki liki sosiyal midiya loi goró. Zetará alem ókkol asó, nize yó jihad goró, ar zonoré jihador dawot do. Ó am pablik ókkol asó, ó hoicca fuain ókkol asó, tuáñra nize bade training lo, training do, tuáñra nize bade toiyar ó. Añárattú fottí ekzon Arkanor bútore zai larái gorá foribó. Añárattún Arkan añára azad nogoillé añáráre hone Arkan azad gorí dibó? Ó Ruáingga zati ókkol, buzíbolla cesta goró. Iín añárar Arkanor hálot, Ruáingga zatir hálot beci nazuk, beci nazuk. Tóile añárattú hámaká larái gorá zat foribó. Añí Arkanor Ruáingga zatir zinín bamma ókkol asó, onoráre hoiyúm de, tuáñra nizor fusiyan dóri kurban gorí do. Ek górottún, ek zura bammattún ekzon ekzon fuain diyó, héen goillé házar házar lak lak fuain uçíbo. Añárar Arkanolla fuain toiyar goró. Acá gorí de onorá fottí ekzon Arkanor mazé zaibólla toiyar óiba bóli. Tóile ehón ar kissú ekkána gorí hotá hoó foredde Bangladecór muhájer kemor babote. Bangladec muhájer kemor mazé añára Ruáingga ze tal cúru goijjé, añáráre ar duniyaiyanor mazé íñca háñsorot noi kiyólla goittó oinno oinno koume. Zeéngorí manúic maçal gorá cúru goijjó bazi ól tuáñra kemor mazé. Ezzonor báiyoré ezzone mari felor, nizor beçiré zogorá de felor. Giyó de haliya ze mamalagan óiye, ó bazi ól, iín duniyar hañsé hoói faribó né? Uggúa beçaiye fua duwá loiyóre beçi loi cóñ ekku fúañti zogorá de félaiye héen goillé, añárar koum hondilla jáhil ói giyé soógoi. Jáhili zuk Ruáingga zatiye ainné fán lageddiya. Jáhili thaim aigiyé noni? Jáhili óite nizor bafottún fualla ador nái, fuattú bafolla ador nái, beçattú beçilla ador nái, beçittú beçalla ador nái, báibonottú ador nái, honi kiyottú kiyolla ador muhábbot ódin uçí giyé goi. Ador muhábbot uçí zoongonor maáni óilde hodún kiyamotor alamot. Toi Ruáingga zatire o hotágan añí hoiyúm de, zetará Bangladecór kemot asó, ó Ruáingga zati ókkol, duniyair mazé añára zetómma honókiye cánti nái, añára Allattú magi, añára Allattú magilé faiyúm de, ze Allaye añáráre duniyai yiánor mazé dhefeçáiye, hé Allaré zodi ki añára buzáiye héen goillé Allaye ibá buzíbo de, duniyair mazé añárar ocánti, dukkór ocántir hotá ar honókiye nobuzíbo. Endilla óiye de óile Allattú muthé añára ende magilé ham noóibo. Allattú age nize gom ói baade Allattú maga foribó. Allattú dite añáráre gom deká foribó. Tóile añárar ahálakoré bodoli féla foribó. Ze ahálak añárar solér, Allar rahámot añáráttu uçí giyé goi. Allar gozob ókkol nazil ór añárar Ruáingga zatir uore. Soó tuáñra dhoilla bodhoilla Allar gozob ókkol kemor mazé nazil ór. Haindá magi manúic moribó né? Hé duror mazé ezzon ezzon mari félaibó né? Ar giyó de bosór héndilla biyaram óiyeri, gaa sissani, théng sissani biyaram bóle, gaa bicí zagói de bóle, fona fura dóri zagói bóle, gaa gura. Endilla hín gozob noó néki? Hín yar age biyaram accíl néki? Iín hodún Allaye añárálla emtahán gorédde. Ruáingga zati ókkol, hom az hom nize zai jihad gorí nofaillé yó, nize ekkána gorí Allar loi loi gom ó, Allattú mago, Allaye rahámotor nozore sailé hámaka añárar decóre añárar átor mazé aní di fare. Añára de boóut din foijjonto tuáñráre hoói sailam, jihad goró, jihad noóile dec noóibo. Yá zodi ki zettót mazé jihad nogorór, onorá muthé Allar loi uggúa óiyeri Allattú óile magi soó. Endilla duniyar mazé zedún refuji ókkol asé eriya, Saudi Arab, Malaysia, Bangladesh, Pakistan, India, endilla, Thailand, Indonesia, Chinat zedún refuji Rohingya ókkol asó, onora fottí ekzone Allar hañsé dua goró, Allare buzó, Allaye somadan gorí faribó de. Yián hoitó mone hoór aziya onoráre hás gorí last ot hotágan hoiyúm, zeno añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army Arkanor zobinor mazé aziya lattár mazé 10-11 din foijjonto larái soler. Iínolla becá beci dua goríba, beci duar aros, fottí nuáse nuáse dua goríba. Aziya aññí bidi bibinno thaimot tulídde hañsá, onorá Jumar mazé fottí ekzonoré aññí aros goillám, Ruáingga fottí ekzone añárar mujahid ókkolore dua goríba. Arkanor zobinor mazé tinnán thaunor mazé beci hóraf larái soler, Mongdu, Butidong, Ratidong, e tinnán thaunor mazé. Hás gorí Allaye añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Armyre hefazot rakók, taráre zita douk, añára fottí ekzone dua gorí. Acá gorí de onoráre aziyar bidiyóttu aññí kúlasa kessú hotá buzái faijjí. Aziyar bidiyó aññí eddúrot fúrai dir. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, zetará mor bidiyóre hámic kom soó ar fúno, onoráre becá beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Juma mubarak.